Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün eski kanalımdaki eski videolarımı izleyeceğiz. Bu arada bu benim yeni kanalım. Bu kanala da abone olursanız çok sevinirim. Bir açıklamaya bakalım. Ben Gülsima. Sima ile yazıyor. Adımı Gülsima diye söylerler ama adım Gülsima. Bu kanalı değiştirip vlog veya dizi kanalı yapmayı düşünüyorum. İnşallah güzel bir hale olur. Bu arada adım Gülsima değil, Gülsima. Hadi bakalım. İlk önce abonelere bir bakalım. 4000 abonem var bu arada. Kapandı diye bir kanal var. Venasa. Benim eski diyorum. Benim kankamın hesabı. Neyse hepsine şu an bakamam. Bu arada shortslara bakacağım. Ama ilk önce videolara zaten bakın. Zaten şu an bir tane var videom. Gel güzelim, ağlarım sana, derman olacak. Gerçekten güzel olmuş bu. Şu an shorts'lara geçiyoruz. İlk baştan başlayacağım. Şuradan. Şöyleymiş, tamam. Bu arada bu editi ben yapmamıştım. Görüyorsunuz ki şurada bir şey var. Videoda direkt çektim. Bu kutu hala bende var. Bakın göstereceğim. Arkadaşlar şu an bulamadım. Normalde bir çekmece falandaydı ama şu an bulamadım. Neyse yazarım. Kuzey ilk sabit. Benim kuzenim yazmış. Max 5. Bu arada 3. sınıftım o zamanlar. Şu an 5'e geçtim. Bu arada arkadaşlar bir tane yorum yazmış bu aralar. Neyse o videoyu göstermez. Bir dakika şunu şuraya çek. Arkadaşlar bu benim kuzenim Brawl Stars hesabı, arkadaşlık atın. Ya adını bile göstermemişiz. Nasıl arkadaşlık atacaklar? Neyse bir izleyelim. Önceki videoya geçiyorum. Çünkü aynı oldu be. Çünkü orada ablam var. Lütfen orayı izlemeyin. Çünkü ablam beni dövebilir. Neyse oraya geçiyorum. Kanka gideceğiz değil mi? Ablam çekmiş bunu. Gideceğiz evet. Yorumlara bakın. Keşfet menüne çıkar, keşfet. O para ile satın alabileceğin şeyler büyük. Arkadaşlar bu kız beni linçliyordu. Ablam da hakkını verdi. Karşıma videosunu hesabından sil yoksa cepten savcılığa gideceğim ablası olarak. Parayla ancak bir sakız bile alamaz. Para yok. Keşfet. Nereye gideceğiz? Nehir yazmış. Kanka ablam atmış. Bu arada o kızın beni linçlediğini göstereyim bir dakika. Bakın. Şu benim bu arada. Şu. Yani bir şey diyeceğim. Uğraşmak, 2 fancan falan koyup linçlemekle olmuyor. Ne diyor? Şey yazmıyor. Neyse. Niye oraya bakıyorsun ya? Oraya bakma. Ben Çok seni komik. pahalı yere götüreceğim market olarak. Neresi? Gidince görürsün. Saçma. Bu arada bu boylardan daha büyük oldum şu an. Bu işte. Şu an şu telefon benim bu telefonum. Bu arada bunların hiçbirini kullanmadım. Sırf keşfet olsun diye, akım diye yapmıştım. Neyse geç bunu. Abone olursunuz zaten. Yorumlar da kapalı.
Sınıfın en kötü YouTuber'ıydı. Triplere girmiştim. Bir de Enes Batur şarkısı. Enes Batur seviyorum abi seni. Bilin bakalım bana bugün kim abone oldu? O sen olsan var. Dur. Oha güvelim. Hocanın işsizlik düşmanlığı, işsizlik seviyesi evreni sınır. Hoca geldi ve YouTuber'lık dersleri. İnsan kendini bilmesi iyi bir şeydi. Hoca haklı değerli. Benden başka YouTuber yok sınıfta benim. Evet öylesin. Hocam bu soruyor onu anlamadım. Bekar olalım. Kanka öyle şeyler deme. Sen de belki ne olacaksın o kadar ben. Geç. Abartmışım gerçekten. 3 günlük. Ben gidiyorum. Ben kalıyorum. Ya niye lise etiketi var burada ya? Ben gidiyorum. Senin bu... Olsun varsın seveni çok önüme geçmeyemezsin. Ateşi çok sana bir arıza yazdım. Bu gecelik yüz yüze bakışalım. Hangimiz platonik? Olsun varsın seveni çok önüme geçmeyemezsin. Ateşi çok sana bir arıza yazdım. Bu gecelik yüz yüze bakışalım. Hangimiz platonik? Sık. Olsun varsın seveni çok önüme geçmeyemezsin. Ateşi çok sana bir arıza yazdım. Bu gecelik yüz yüze bakışalım. Hangimiz platonik? Olsun Hayır bu arada kafama kadar çekmedim bu videoya. Burada ben sadece 8 yaşındayım. Şu an 10 yaşındayım. Çok büyümüşüm ya. Bakalım videoya. Şunlar kapalı bu arada. Yorumlara bakalım. Bu aralar, bu videolar çok akımdı. Ve ben de yapmak istedim. Resmim kötü. Resme bakın. Ablam da kaçtı. Ablam da tuvalet yapmış şurada. Tatil boyunca ne yaptı? WhatsApp'ım yoktu bu aralar. Ben 2 abone olmuşum diye sevinmiş. Herkese tek tek teşekkür ederim. Kanka bana 7 yaşındakilere gelsin demişsin. Sanki telefonu kafana kadar koyduğunu biliyoruz. İkisini ne kutluyormuş. Göstermiyor. Burada bakın. Ayağımı şu an gösteremem. Velet. Oha lan göstermiyoruz. Bir dakika. Bir bakayım. Kızı neden yaşıyorsunuz? Küçük yaşta kanal açmak suç mu? Bir sürü insan var böyle yapan. Siz de bu kızı bulmuş. Boş boş konuşuyorsunuz. Buraya velet yazmanın ne gerek vardı? Sevmiyorsan kanalına girip boş boş yorum yazmak zorunda değilsin. Elin yok mu kaydırabilirsin. Burada boş boş şeyler yazıyorum. Velet diyorsun da sen kaç yaşındasın? Sen bunun dediğine bakma. Geçelim. Ben neyi çizdim? Başka kimi çizdim? Bu da akımdı bu arada. Sen yorumlara bakmak istemiyorum. Bu en çok izlenen
videomdu. Bu arada bakar mısınız görüntülerime? 3 milyon almıştı. 36.000. Bu arada ben bu Bakalım hangi soruymuş şimdi? Bunu kimliğini Ahmet yaptı. Bu soruyu kim Bu arada ben bu videoyu sadece editledim. Arkadaşlar lütfen like'larınızı geri çekmeyin. Bakalım hangi soru? Arkadaşlar ben de göstereceğim. Abla sen ne yapayım diyen kişilere boş ver. Ben sana videomu beğeniyorum. Ben sana ne yapayım diye. Aynen. Tam. Ne yapayım aynen. Ne meraklı değiliz. Ne yapayım bana. Biz belki meraklıyız. Biz de senin gibi kötü birine meraklı değiliz. Bana. Sevdikleri için abone aslerim. Böyle bunu bir yıl 2024 ama It Is diye bir grup yok. Dağılalı bir yıl oldu. 2018'ler 1. sınıfa geçecek. 2011'ler LGS sınavını görecek. Oh my god, gerçekten mi? 2010'lar 9. sınıf olacak. Gerçekten mi? Hiç bilmiyordum. Ve en kötüsü arklar, bu benim sınıftan bir arkim. 505 abone olmuş. Ben daha 500 abone olamadım. Ne olur abone ol. Bu hangi sınıftan arkadaşımın bir kanalıydım. Miray'dı adı. Ama şu an bana abone olduğun için teşekkürler. Rica aşkım. Karizmatik Serkan canlar yok. Tamam. Müslümansın. Paperdak yapıyordum. Bakın şurada göstereyim. Bak orada. I don't know why, but that feels haram. Daha çok yapmış gibi. Yaptığın kağıtta paperdak mı yapıyorsun? Ondan öyle diyorum. I don't know why, but that feels haram. Haron. Seni çok seviyorum abla, doğru. I don't put your head on my shoulder. Ben bu kişiyi bir çizdim diye her videoma yorum atmaya başladı. Çok gıcık oldum. Neyse. Put your head on my shoulder. Put your head on my shoulder. Hem ellerim bağlı hem kolum. Arkadaşlar Ne pazartesi tadım kaldı ne tuzum. Kırık bir cam gibi tuz buzulma. normal bir vlog. Ders çalışıp market sonra film ve eğlence. Oha lan. 3. sınıfta bunlar mı yapılıyordu? İpucu dersi var. Konuşmayı bilmiyormuşum. 2010'dan. Danı yazmayı unutmuşum. Beri bilen var mı? Bu arada ablam 2010 nereden çıkarttım diye sormayın. Ablam bunu gördüğünde 2010'da vardı demiştim. Neyse. Her yerde de Jenny var. Benim bu arada ablam yapmadı kesinlikle. 20 dakikada yaptı. 20 dakika. Annemin yarın alacağım. Lan bir tek ben mi sınav maskesi yapıyorum. Ahmet maskesi de güzel. Arkadaşlar şu soru cevabı ben yaptım aslında ama yani o soruları
O videoyu sildim ben. Bu arada şu yorumları neden peki Gamze Karta? Allah'ım yarabbim ya. Ya çok kısaldım. İlk sesli videomdu bu arada bu benim. Allah Allah. Pelin nerede ya? Sese bakın. Hayat sizin, şehir sizin, para sizin. Aynen görülmemiş memlekette sizin gibi. Aynen abi de siz kraldasınız. Paşadasınız. Aynen. Görürüm. Ben aynen. Bisküvizlerle. Kendimi tutuyorum. Ötesine bak çok güzel. Dalga geçmeyin. 2015 yılı anlamazsızlığı. Ne diyor? İlk okulun ilk kursuna gidiyorum. Ben 4. sınıfa gidince ödev vlogları gelecek. Çok güzel. Burada yalan yapmıştım. Hepsi de bile bile gelir eğlence. Yarın partisi Münasebeli ya. Şu günlükte hareketler bizler olsun. 7,5 insanlar. Arkadaşlar bu videoda Atatürk'ü yargılamak istememiştim. Atatürk'e saygı duyuyorum. Sakın ağlama güzel bebeğim, her şey yoluna girecek. Cesaretini topla, küçük bayan bunun için hep burada olacağım. Anne, besides only switching angles. Oh, we go crazy like. Tekedek, 16, o artık geride kaldı. Küçükken canım bana küçükken öğlen saatlerinde Lütfen insan taklidi yapma. Hiç yakışmıyor. Tekedek, 16, o artık geride kaldı. senin güzel. Ay. Yıl başındaydı. Ben en son ne dedim dediniz? Sinirlerim bozuldu. 27 abone seviniyormuşum. Bir de 28 abone. 20 abone ne ya? Bu arada bu yorumu anlamamıştım. Anlamadığımda tamam demiştim. Bak açıklamış her şeyi ama ben yine anlamamışım. Anlamıyorum. Lan çok küçük dedim. Sonunda yemedim aklımda. Ben bir ara PNG YouTuber'dım. Ve videolar çekiyordum. Bu arada popüler bir PNG YouTuber vardı. Kötülemen değil. Onların yorumlarını çalıyordum. Çünkü kimse bana yorum yapmıyordu. Vadedin yakışıklı güvenlik 37 videoma 1000 abonesi oluyor. Benim 60 yaptığım video var. 14 abonem oluyor. Şu an o telefon çektiğim telefonla şu an çektiğim video bu benim telefonum oldu. Nasıl yazalım?
Burada sugar ister misin dedim ama o klavye düzelmiş, sahur yapmış. Ne kadar da güzel bir Like gün. olmuş şimdi de. Bu arada ablamın kitaplarıydı bunlar. Ya şimdi hatırladım, benim gitmem lazım. Eniştem doğum yapmış. Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkım. Cizofamı yedim. Ağlayıp geldi. İşte bir sabah erken misal böyle başlamış. Delikanlı genç güzel iskelede rastlamış. Bakışmışlar göz göze, gören kimse olmamış. Fakat denizde dalga oynamaya başlamış. Ne kadar güzelsiniz. Güzel kız uzaklaşmış. Fakat siz de kimsiniz? Ben bir erkek meleğim. Bırakayım geleyim. Benim hissim gözlerimle seveyim. Hayır hayır annem çok güzel buna. Beni kenara ayır. Tıkıl şuna bunu. Hep beni istersen bize ama ananı. Söyleyemiyorum sana. Allah'ım gelin onu. Arkadaşlar anda kız yazıyormuş. Anımı anlatıyorum bir. Ha bu gerçek bu arada. Şimdi kankamın servisinde. Kankama karışan Musab Kankama. diye birisi varmış. Musab galiba demiş ki adamsan. Gel öpüşelim demiş galiba. Sonra kankam demiş ki Tememe. demiş galiba. Sonra okulun sırasına girdiğimizde. Dedi ki Musab dedi ki gel dövüşelim dedi. Ben de dedim ki tamam et dedim. Sonra 3'ler 4 ders sonra gittik. Kankama doğru koştu, ben de arkadan. Geliyorum. Sonra Musab kankamın kolunda. Tuttu, ben de hızlıca koştum. Ayırmaya çalıştım ve ayırdım. Musab kankamın galiba omzundan. Çok sert tutmuş. Kankam da ağlayarak sınıfa gitti. Ben Musab'a dedim ki senin nehirine. Derdim nefelene dedim. Sonra o sınıfına gitti, ben de sınıfıma. Gittim, Nehir ağlıyordu. Biz Nehir'i sakinleştirmeye çalıştık. Sonra da 5. ders sınıfına gittik. Konuştuk kaleme. Bu kadar 2 için 40. Yeto. Şu bu arada kankam. Aynı fotoğraflar hep. Olamaz canım. İncelediler. Mutluluğun formülünü bulmaya çalıştılar. Ya Rabbi. Canım kankam yazmış açıklamış. Ben yaptım mesela. Ben yapmışım bu arada. Ay avatarım ne güzelmiş. Ha bu arada benim bir ara elim çatlamıştı. Kırılmamıştı, çatlamıştı. Şu elim. Ben sağlık olduğum için bakın bu elimle telefonu tutuyordum. Bu elimle falan gösteriyordum. Şu parmağım çatlamıştı. O ara. Ay nereye gittim lan ben? Ha, parmağımın 2 hafta önceki hali, parmağımın şimdiki hali. Peki ya şarkının soft'u şaka mı? Şurada küçüğün rahatlık. Parmağımın 2 hafta önceki hali, parmağımın şimdiki hali. Şöyle tutuyorum hala. Agar elim öyle sayenizde, sizin sayenizde. Ama doktor oraya tanı koymuş ve parmağın arasını da benim tutulmuş. Çok iyiyim. Ya Rabbim ya Resulallah. Ya Resulallah. 2023. Ha, baba okulda beni tuttuğumu çekti. Öğretmenim söyle. Baba okulda beni dertler. Bana söyle. Bir okuldan da sana katılan. Selam artlar bugün. Gamze Kartı ablanın
İlk videosuna Bir de bakacağız. kimse fanı değilim yazmıştım. Kesinlikle fanı değilim yani. Burada şimdi değilim. Eskiden fanıydım. Ne kadar bir Ben burayı rezilim hızlandırdım. ki. Ben geçerken siz de abone olun. Kendimden utandım. Suya değdirmeden çıkarman gerekiyor. Ama elini... Maraton öncesi. Haydi haydi. Bu arada bunu bir videodan sanmıştım. Sen tabii ki. Sen çevrim içi, ben çevrim içi. Neden yazmıyorsun canımın içi? Balkancı bizim sınıf. Eski sınıfımdı bu arada. 3. sınıf falan. Kanalı olanlar Aras, Meryem, ben. Bana lazım gibi bir şey diyen Yankı bu arada. Yankı yazmışım. Hiç yazılmayanlar ben, Nehir, Meryem, Aras, Kerem, Zeynep. Hep yazılan Mustafa birinci sınıftan beri kendi büyük sanan Aslan. Aslan gerçekten çok gıcık biriydi ya. Bu arada ben şurada yazım hatası yapmışım. Hem 6 kişi hem Boğan hem İten Mustafa. Cinsan. Sen. Lisa. Hello everyone. My name is Rose. Cini sanayım bu. Blackpink in your... En sevdiğim editim. En sevdiğim bu olabilir. Yo te doy lo que tú quieras, báilame en el tubo. Bu arada profil fotoğrafım şu. Sanatlara sarsınlar bakarsam bir dama geçmek istiyorum. Çok marketinizi geçmiş. Bütün videolarımı like atmıyor. Kanalıma abone olmuyorsam. Arkadaşlar bütün videolarıma like atmıyor dediğim zaman biraz büyüdükçe keşfet kapandığını anladım. Selamlar kankamla video atacağım demiştim. Diğer cumartesi gelecek çünkü kankamların çok genel varmış baba. Takipçilerimi tanıyayım. Bu arada yorumlarda kapanmış, öyle bir zor oldum ki şu an. Neyse, kız erkek 8 yaş üstü, 8 yaş altı, 8 yaşında olduğum için öyle bir şey yapmışım. Black mısın, black değil misin? Olmuş ya, ben böyle oyun dolu dünya. Kanka bana bir şey olursa veya anlarsan malzem var ya şarkısını sana. Say kanka, tabii ki söylerim. Ay bu bok gibiydi. Ay bu bok. Burada bir yanlış anlaşılma olmuş. Kanka yani arkadaşım başka birisiyle gezmiş diye ben triplere girmiştim ve başka birisi dediğim kişi kuzeni çıktı. Yani süt kardeşi gibi bir şeymiş. Yani o yüzden bir tripler falan oldu. Mat oyuncaklarım, hayal kurarım. Olur arkadaşlarım, soru sorarım.
Evet arkadaşlar, bu videonun da biz sonuna geldik. Bu kanala şu kanala abone olursanız çok sevinirim. Yani şu kanal dediğim benim kanalım ama neyse. Dediğim gibi o videodaki soru cevapları bu kanalımda yapabilirim. O yüzden diğer kanalımdaki abone gibi bu videoda da yapalım. Hadi görüşürüz.